So hey guys, singtini norong buskang kaisa takar game muthuna o game ni bumung khana ke norok wana jangnai phaiding ke chung game ni phaiching thangla sina tabuk tamani bagoi borno bolongo tui phaika chungobo tabuk nailainai so hingke norok tabuk game ni bagoi ready da ready no phaiding ke tabuk norok no game ni rules hasiwano o bolong kha dolai ni joton salai bolong kuthuk norok no guimanai o bolong ni bumung hapung raja hatai hinjago o bolong lagbak 80 meter ok khai bolong kuthubungano norok no chung phunuguri na screen no naginaro bolong norok 3 din camping khlai tongjangnai ang camping ni bagoi ri tuiri phainai tuirok tuiri phainai nok tangna bagoi tambo tuiri phainai norok o 3 din ani o challenge na accept khlaimang khangke salo ang 1500 ke norok na rang tuiri phainai norok jodi si o 3 din complete khlaimai angke ano 10000 marinai norok o challenge no go sadi ani bisabolle tomona hai norok bingo ko sadi आओ तो हके बा जनो चाहिँ सालो रामपन दसमानले मिले गोडी गोसी आओ norok gosi ke ramu gosi dan gosi da once winai di kintu gosi mano dong ke bor gosi ka guys norok nai tongdi o 3 din borok ang tui ru phaina borok no kintu mai chara borok no ang chajangna manai rok tui ru phaina joto o 3 din borok to tongman hot sal joto norok bai video kurungi tongnai chung so guys hingke tabo borok to an challenge na accept khlai ka hingke ba borok no to manai rok ma to nai chung tabo gari bai thangoi manai lai phaikya borok hingke 3 jon or bolongo turukja iko ang manai pai angoi anni loge taima sono tui phaijak manai iko orom chajangna manoi 3 din ni bagoi joto manai tui phaijak borok ni bagoi je borok nang mane norok chin video no sinai tongdi tinini tam khai borok horo tam ngnai o horni bisingo borok 3 jon tam ngnai iko chungo mata ba hapung raja hatai hinjago o lama habai tongo chung tabo borok no o bolongo tuni jak chung to gari bai tui phaika manai thangni lai phaika gari bai norok nai tongdi guys iko chung borok bai malaika thanali chung lama tim leng suka iko norok ni bagoi chung kosto man suka iko norok ni bagoi among ke norok camping khlai thani kam sungnai naidi nailai di 3 jona mo hingke chajangnai manai omo ulo naidi tam tong hingke oro tongo 2 botol tui noro 2 botol tui bai 3 din ma chole nai bor mano angtai sia o 2 botol tui bai norok ma chole nai guys 3 ni sini norok ni nok oro nong khadok norok ni 3 ni sini nok orong kha 3 din complete ungya sak oro ni ma kutolya norok kutul kangke ano 10000 dina nangnai gosiu na bla so hingke chung tabuk thangsinai norok turuk sinai na bla don ke chung thangka hingke cengta buk tongna bagai nok sema tongnai da sikri da bor manai del bor tam klang hanai laro gula da aro siklang ja boli boro basa dingke nok sema kne tabuk tho Kita buk challenge ke sana ha habon kisa kirja ke prota mata mongno kota bo bo nok tang bagai chupai tongo So guys, hingke bolong rok baca tabo ni khai tongo bufang rok tabo war nok mat ngai guys
guys, ini camping bagai nok tangman rok tangbai kah, tangman naik kah, tangbai aku, iko, or season 3 din mah tangbai na. Ini market namanya aku kah, iko tabok, hai pun maile kere, oh masih tanggung na ini. Teman cuma barang tahu semua. Jadi teman salah teman ta. Ini kisah-kisah sama teman ta. Challenge sekali. Oke, mana cati-cati saja sampai ya. Iko. Kita buka saldo tangga bahkan semua teman-teman. Ayah, terima kasih. Angla kisah-kisah kirim mah hebung tongga. Pinilai jas ke pana fakat lain na ke bahaya tong na ita mun ni kiri ka pinilai tisi te kisi ko tong Ma tong ini ta jalan kayak juga. Kita mungkin tuh bon cuma dene dang. au ko Dokter lagi. ge sing tabuk no tholai sinai horbo thuka ba ge sing tabuk khabi tong ayo nor nai tong ni blog ba sak to hinke na di bor gujol nai thuna so nokon lai ka ge hor tabuk thusinai get tholai sinai tabuk good night tata tinin blog asa ang bor tinjan ni bagui tabuk wana jak tam ni ke phungai se sira se kesang ma wana de chung blanket ro jumper ro chumi ke tong simai a bor tinjana bor no chumjang ri kangsa si rijak om bai buti ke chole khana bor ko horo tini horo bor buti ke chole khana cinta mi tong kha to tong no tong maya boro So, ini pun kaham jodoh no, sengko mulai lagi kata bu bahasa kah, ini cinta bu breakfast hanya naik tunggu, ini kisah sama bayi no, ya, tong si mani rok, oh bahasa sentini kata yang naik, om pagi ses tai kiri ka om pagi tang tong sini ya so hey guys sing tao phung ni mai rok chawa ko ko sing du jan nokhor phika bor le to tong man sami ang ba ching du jan mai rok chawa ko phika to bor ni mehnat ni rang bor tinjon ang chalan sirijak ke ba bor no riya to tong lak tabuk thangai tong bor ma bor biskang go mai tong na rok beshi ko na di tang bor so halo phung kaham guys nadi borok tabuk sala sitong layo jungke borok no wana jaga si cinta kha bahai ke tong laikana o mane simi bai eko nor kelang mana sai tong bahai ma tong hamia horni rok ana kosto khampir waru bolong bele tai hotcha to tong mano tai একদিন ছাড়ি তানা তংনা তো তং মানো তাও আমছে লা সামুংছে তুই রং ভাই আমখা so inge tabuk borok tong mani borok ni mehnat ni rang tabuk relation ai ko an loge phaijang bono rang bangnai borok no bidi inge tabuk borok no rang ni ma phai paso na di borok no tabuk rang bagai tongo hotcha ni ko bhai ma tong rang mane horo to kosto gingjak thulai mani ge haipan chini kosto khaimani phol mani taw kisa bekas rang kata bono sungi ngana tabu tamu bahai ma tong kha miani hodrok tabu rang mani bahai ma tong kha Rang semang kan gak baleng war pokoknya kata. tabu inge noro no ang tai ke so offer sasiwa no ane offer ng kha toi do norok binari sara norok tabu chumi tong mon omo kamchloi chungo rokha janai chini agor horjang nai o horcha norok no 3 din hin saya dang tai horcha komeri kha 2 din tongjang nai rangbo একদিন তাই একদিন tai 3000 bo rang add khai rinai chajang nai tok buma sa free tai mai buri nai norok no o gamle ro hormang ha ke norok o challenge no go sadi horcha bu komeri kha rangbo 3000 add তাই একদিন কাতে tai জানা chajang nai bo manoi tai ekdin si kate nai norok binari sara কে bahai তাম হিংকে রি রখে তিনি সারি কোন রখ জানা tabung no rohor janai chungno কে রাংকে তিনি বুফুর দি নাই jedino norok challenge accept pai না ফুংই jedino khna phungo apur no rang 3000 plus norok tongman 1500 3000 by 1500 busu phai sarsa 4500 refinery norok no bahai sari norok tabuk চামহিন norok chongui nai di kaham ke রহনা দা tinjana Angla rahmat rumah tungta. guys borok chongui tongo tabuk nai di norok chongui tabuk দ রিলে না
so hangke borok to gosika tai hotsan bagoi do hangke gamle khuksi di norok tabuk atai mano bor rang bete 3000 ad bukhlainai top buma sa free tabuk to borok mai 1000 chitongo mais na di Rohde mar dujan kita mar hoya rohde gamle khuka borok rohde tor jamari di iko borok tinjana na apa hangke chung thanglai sinai tabuk bor ni rirok joto na kha borok orono chung tabuk taisa sarigo phai naruna tok rok tui ruphainai chajana mane tui ruphainai but norok risumya jat tini hotja maka tinai asungma ege khuna phungo taisa phai narok bai rang ruphainai norona suwais borno tabuk tui rok telan rine thangi tong sung nadi buskango tok tui jaro tai bor ma tu kha chung to paile ya keba to tui golo tui jak nadi bor bukhi tangai guys naji naron baga dusu kosto man chaka chung last ga dam tiro obinane manro lagari bor bo oi ko dala tong lai bor tini horono bor khasine boma hayung nadi udala buti khe tongman borok tini horono nungnai so hangga chung thanga tabung ka chung duijana borok to man to mas manai gnai So, hey guys, kita tahu sama saya, ikut boldok semua yang baca. Tahu tadi setongki mamer sini, kau yang kita tahu tunggu. Kau yang kita tahu tunggu, yang kita tahu sama lagi sama tunggu ya. Tahu di kamu tahu ke? So, yang tahu kerja lain tanah bagai, ikut dia bersematan sini. Kau sama mereka, mau tahu mulai tanah siapa yuk? Kita mairo kisah bika, kau tahu kita tuna bagai sebana za. abu mai se pe ha thona se buti ke thujak sina eri rori bukre hukre ri udah tulan khanja Angle mai se itu mana kisah setongkang, tam kisah sini. oh dia ho toman to Angle mau kerja kemat naik, angle naik. ang to ni channel la blog hai tangbo e borok joto pe ha thona thanglai ka ang simi sai jong aro hot kongi tongo ke krei bolong kesara kirma singsa ang tahu sujenai kirma hen tongka mia horo borok challenge accept khulmani gua angko sara kamjul sara borok buti khe tong lekhana tabung na chung naina phaija tini no borok ni challenge bu complete ungnai borok tongma hangke tabuk norong buskango borok no rang rinai ang iko borok ni bage rang tui pheja oro 3000 plus 1500 borno rang rina bagoi ko tabu fungai sisi rasu hoya ko good morning jata hello guys narok tama thumal liya da kis pano Kau tahu membahas adurbai, tahu sebahasa. oh ma jungla se kusang mani narok bahai ke tong hana guys
Iko na di. Muktir faijai si bokai cukru jak. Bohong cuma ya. Horo horo teman liya thampi war jagoi. Naro nuku mana ani challenge na bor 2 din complete khalai ka 2000 butikhe tongkhana nai din ro bor no busati thanda kulum si kanai kha borok cameraman phunula bor no. Iko bor no rikha ma angkai. Nadi. Tei plus ama 3000 tongo. Iko ang bor no sajak tongo 3000. Iko aro 3000 tongo. Guys nor nuku mana nadi. Nor ni mehnat ni rang. Nor 2 din complete khalai mangkha. Norok challenge ang palia norong no. Norok jitikha. Tai next video malai nai bahai ma tong norok sadi ang be malai. Aram kah. Aram nangka. Kita final winner sing ba. Guys singge tabuk Winner. Kese ara oge. winner din ba chungbu achugo phaika bachabe ko tabuk kisa horai saka tabuk chung duijana phaijak borokno winner ni rang rok bangna phayo iko borok omo ke muktri phaijai si khusrujak hotonglai borok kwchangma dino sha next video malai phina atikhe omo hai video naina bagui norok channel no subscribe khlai tondi tei amoi baksa kurungui tondi norok omo hai video o channel no nungnai norok hambai.